Halo guys, kembali lagi di channel Sonisme. Nah, hari ini kita, maaf gua kalau ada suara cikukan karena gue lagi cikukan. Baru aja diomongin, panjang umur. Nah, jadi video ini gue gak bakal pilih film atau bikin cerita. Ya, jadi gue mau menjelaskan dan membahas arti dari gue kalau lagi film pecahan main atau pilih itu ada batuk-batuk. Jadi bukan yang gue jelaskan itu bukan yang di Pildek itu loh, yang katanya Sandman itu kalau itu batuk-batuk itu karena penyakit batuk itu lahir, bukan. Itu cuma buat konten smart. Ya sebenarnya itu cuma kode untuk film, ya karena kameramennya juga bukan gua. Kalau gak kayak PLD, kalau gua itu mah gak apa-apa, gua itu sedikit karena ya sulit ada WA. Kalau kedengeran itu ada suara kayak FF gitu ya, kayu ini. Nyambung lagi. Nah, jadi itu kode karena kita kesulitan saat mengangkat. Bang, kenapa? Ngasih taunya itu, ya itu kekurangan. Jadi kadang lupa gitu. Kadang nggak kepencet lagi. Nah, jadi gua dengan batu. Jadi kalau gue contohin kalau gua ke batu pasti gini. Gua ambil dari season 1 Sandman part 1 atau part sama part 2. Gua belum tahu kapan mulainya gua batuk gitu. Lupa lagi kalian tonton diri. Nah, aku contohin ya season 1 season pasti gini. Hei, kemana kau profesor? Gitu kan, berarti kalian yang nonton pasti gitu. Nah, aku contohin dengan metode sekarang yang pakai mau iklan. Itu metode batuk. Jadi gini guys. Hei profesor, kemari kau. Nah, kenapa gua beda sama yang difilmkan di film? Bang, yang difilmkan suaranya kencang, kok itu kecil yang di video ini. Nah, itu cuman buat itu ya guys ya. Biar kedengeran sama kameramennya. Jadi ya kameramennya mungkin kadang ada motor. Jadi kagak kedengeran, jadi gua batuk kenceng aja. Tapi dulu gua pernah sekali yang apa sering ngumpet di semak-semak itu kan gue lagi agak batuk-batuk sedikit. Gue batuk beneran di cut. Itu batuk asli tapi dikira batuk beneran. Batuk bener tapi dikira batuk bohongan guys. Jadi ya itu kekurangannya, tapi bakat kedepannya mungkin kita perbaiki dengan yang sesuai kata kalian yang pertama tadi. Bang, kenapa gak dikasih tahu aja? Itu gua udah nyoba di Pildek yang episode 5 ya guys ya, yang mau berantem gara-gara main game terus dimarahin sama ibu-ibu itu loh guys. Jadi ya mungkin segitu aja video hari ini. Jangan lupa subscribe dan yang lainnya juga ya guys, kayak tekan logo lonceng ya. Kalian juga tahu di YouTuber lain kalau di penutup kalian ngomong apa. Jadi